reunía familias enteras, gente que jamás entendía las reglas, y entonces en un escenario musical nuevo. El punto de quiebre llegó con Michael Jackson en 1993. Ahí cambió absolutamente todo, porque Jackson no salió solamente a cantar, salió a demostrar que este medio tiempo podría convertirse en un concierto. Esto es todo lo que quedó de la balata. Desde entonces, este show se convirtió en algo casi mitológico. Prince bailando y cantando Purple Rain, YouTube homenajeando a las víctimas del 11 de septiembre, Madonna entrando como una emperatriz romana, Shakira yendo a golpes convirtiendo todo el espectáculo en una celebración latina global y Rihanna suspendida en plataformas aéreas, mientras medio planeta. El espesor mínimo del reemplazo de este disco es 24, trae 18.